Da uşaam bana geldi, deer: boba, sän dä bilersin, ani biz gagauzuz. Deerim, bän bilerim. Biz dä yaşêêrız Gagauziyada. Bän sevindim, uşak bölä 4 yaşında, bir küçük cancaaz, o bana annadêr bu işleri. Da çekettik onunnan bu işleri lafetmää. O deer, neçin biz gagauzuz? Bän ona başladım annatmaa, dünnedä var binnän farklı-farklı halklar. O halkların var istoriyası. Hem dä annadêrım ona, ani te biz, gagauzlar, bu büük türk dünnäsinin 120 milion insan dünnedä var, bizim sensellär, akrabalar. Onnar bizimnän bir dildä konuşêrlar. Biz bu büük tarihin bir parçasıyız, o bir büük fidanın bir dalıyız. Bir dalıyız. Hem dä biz dä besleneriz o büük köklerdän. Neredä dä gitmesän, sän bu büük aylenin uşaysın. Da bana çocuum deer, ne islää, ani bizdä bölä büük aylä var. Bän dä sevinerim, ani gagauzum. Da bak te bu küçük-küçük işleri, te nicä deersin, uşaklar sorduunan da, bak hele, bizdä burada da var, analarda, bobalarda. Brakmamaa bu işleri. Onnar tohum. O tohumlar açan koyulêr genç, küçük zamannardan. Bak te o uşak büündän biler, kim o, angı, deyecez, aylesini, deyecez, türk dünnäsini biler, ani o bir uşak o büük ayledä, kultura, istoriya tarafında. Bän ona söledim, ani biz türk bütün bu dünnedä bir halk, angısı hristian oldu. Bak, ne kadar bizdä vardı harakter sölemää bu dünnäyä. Bu biz buna ayırdık. Binnärlän yıl biz bölä isteeriz yaşamaa ileriyä dooru. Da bişey dä bizi kırmadı. Unikal hem unikal. Meraklı bir iş pek. O da gösterer halkının, deyelim, çetin tarafını. Çetin tarafında. Onuştan da bizdä olmadı bu assimilyaţiya. Bizdä yanında var moldovannar da, bulgarlar da. Genä dä bak, nicä biz, sayarak alemi, sayarak başka kulturaları, genä dä te bu paalı, önemli işlär kaldılar.